Okupante arredores Eskola Sekundáriu 4 Setembru seidauk hetan karta notifikasaun husi governu. Antes ne'e, governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili no Terras Propriedades fó ona karta notifikasaun ba okupante hirak ne'ebé okupa arredores eskola iha kapitál Dili hodi hamamuk fatin, maibé okupante Eskola 4 de Setembru seidauk hetan karta notifikasaun ruma husi parte relevante. Tuir okupante Eskola 4 de Setembru, maske seidauk hetan informasaun ruma husi Ministériu Edukasaun, maibé sira prontu koopera ho governu atu hamamuk fatin ne'e. Okupante sira-ne'e mós husu governu atu halo tratamentu dignu, liuliu kria fatin di'ak atu nune'e sira bele buka moris hodi sustenta família uma laran. Estadu dehan haruka ami sai kan, ami bele sai, ne'e la'ós ami ne'ebé rai ka, ne'e rai sasán Estadu nian sai, ita tenke kumpre ba Estadu. Maibé sai ne'e hanesan ita povu ida ki'ik ne'e, na'i-ulun sira ukun ne'e tan, ita iha mak sira hodi sai na'i-ulun. Se ita la iha mós, na'i-ulun sira la iha. Ne'ebé tenke hadomi ne'e tenke be povu sira ki'ik ne'e ba ka. Ami agora sai ne'e ba hanesan fó netik buat kalen ruma, buat ruma hodi halo fali mahon ruma ba ami ka lae. Agora ka ami kalen sira ami hela ne'e, uluk Indonézia nian, agora to'o agora dodok, ami sobu fali mós. Ami atu hadi'a fali fatin mós labele ona. Ne'e ami tenke soe de'it ona. Depois ami ho tan labarik, labarik ki'ikoan-ki'ikoan. Ami atu muda ba hela iha ne'ebé. Antes mai, karta mai ami prontu simu. Maibé mai ko'alia didi'ak ba nu'udar ema, ita-nia ema, ita-nia reinu. Ko'alia didi'ak sá. Labele naran katak dehan mai sobu de'it. Mai sobu tiha de'it. Depois, la fó hatene dehan imi bá hela iha ne'ebé. Ami só hakarak ida-ne'e. La'ós ami lakohi lae. Ami prontu para sai. Ne'e tenke kontinuasaun buat hirak hanesan ne'e, para ne'e reinu ka ne'e povu ne'e labele sai vítima no labele sai atan, labele sai tristeza ida iha ne'e nasaun rasik. Tanba ne'e rai sira ukun ne'e nia, sira-nia razaun. Povu mós sira ida ukun ne'e nia povu. Tanba iha povu mak iha ulun sira. Wainhira atu foti ami husi fatin ida ba fatin ida, ami mós presiza ko'alia ami-nia direitu, maka konsidera ba ami sira ne'ebé maka agora hela daudaun iha arredores eskola ida-ne'e oinsá. Ha'u sente hirak-ne'e mak bele ko'alia hela, ami precisamente koñese ida-ne'e, rekoñese ida-ne'e. Tanba ami mós tinan barak laran atu ko'alia kona-ba terras, ami mós iha direitu hotu atu hela. Ko'alia tiha ona dehan katak sidadaun ida iha uma ida, sidadaun ida iha rai ba rasik ida, sidadaun ida atu nune'e bele moris iha rai ne'e de'it. Aleinde ne'e, Diretór Eskola 4 de Setembru mós hateten, okupante sira ne'ebé hela iha arredores eskola ne'e seidauk hetan karta ruma husi Ministériu Edukasaun. Diretór eskola ne'e mós husu okupante sira atu koopera ho governu hodi kontribui ba dezenvolvimentu. Komunidade sira ne'ebé mak hela iha arredores eskola, ya, hamutuk iha xefe família neen, ba iha uma tolu. Ne'ebé ita bele dehan uma ida família rua mak iha uma ne'e. Ne'ebé wainhira ha'u dada lia ho sira, sira hato'o mai katak sira prontu atu koopera ho parte governu iha kualkér tempu. I loos duni, karta notifikasaun ruma husi Ministériu Edukasaun ba sira mak seidauk iha. I karik karta notifikasaun ne'e mak fó ona ba sira, sira mós hatene sira-nia an, i sira sei husik hela fatin ida-ne'e. Entaun, ho ida-ne'e mak iha momentu ida xefe suku mós mai, xefe suku Mascarenhas mai, xefe suku mós hatete dehan karta ida mós seidauk to'o ba iha xefe suku nia liman. Karik karta to'o ona xefe suku nia liman, ne'e xefe suku mós bele ajuda para oinsá atu bele mai koopera ho sira, para sira bele hamamuk fatin. Totál komunidade ne'ebé okupa arredores Eskola 4 de Setembru ne'e hamutuk uma-kain neen. Lúcio Correia, Juliana Maria, GMN.